Fe'n i'w Fflir Elin, a fi yw ymgeisydd Plaid Cymru ym Mhontypridd. Ges i fy ngeni yn Tonerefel, a fi wedi bod yn byw yn Tonerefel ac yn Pontypridd am ran fwyaf o fy mywyd. Es i'r ysgol yn Tonerefel Ysgol Gynradd, a wedyn i Llanharu ar gyfer Ysgol Uwchradd, a wedyn es i Brifysgol ym Mangor cyn symud nôl i Pontypridd. Fi wastad wedi bod â diddordeb mewn gwleidyddiaeth a tywed, o'n i â diddordeb mewn beth oedd yn digwydd, mewn etholiadau ac ati. A wedyn pan des i nôl i Bontypridd, nes i fynd i rhywbeth gyda plaid ifanc, nethon nhw wneud sesiwn hyfforddi. Oedd e'n wych a sesiwn ar yr economi. A naeth e crisialu fi, lot o beth o'n i yn gwybod yn barod, ond ddim really di meddwl amdanyn nhw'n ddigon dyfyn. A tywed, oedden ni wedi dysgu am siwt mae Cymru wedi cael ein gadael tu ôl, am siwt mae degawdau o lywodraethau yn San Steffan wedi anwybyddu Cymru, wedi ddim wedi buddsoddi yng Nghymru. A nes i adael yn teimlo'n eitha trist, a ni'n teimlo'n eitha crac. A tra o'n i'n gyrru getro, ni'n meddwl, beth yw'r pwynt o fod yn grac? Fi'n newydd bod mewn stafell, dy grŵp o pobl ifanc sydd eisiau newid pethau. Mae rhaid fi ymuno nhw, so nes i fynd getro, nes i ymuno Plaid Cymru, a jyst ofyn ar i fi. Nes i taflu fy hun mewn i'r blaid a dechrau cymfasio, dechrau dosbarthu eto, ond fel aelod o'r blaid. A wedyn pan daeth yr etholiad yn 2017, nes i feddwl, wel, mae hwn yn gyfle i fi sefyll a i trio newid pethau ar gyfer Pontypridd ac ar gyfer Cymru. Mae'n gyfle i hala aelod etholedig i San Steffan sydd yn poeni am beth sy'n digwydd i fy etholaeth a beth sy'n digwydd i fy ngwlad. A felly nes i penderfynu sefyll yn 2017 ac eto yn yr etholiad yma. Heledd Fychan ydw i, cynghorydd dros dre Pontypridd yn Rhondda Cynon Taf. Dwi'n falch ofnadwy o fedru cefnogi Fflir Elin i fod yr aelod seneddol nesaf dros Pontypridd. Fel nifer ohonoch chi, dwi wedi cael llon bol o'r holl weiddi a ffreuon San Steffan. A dyna ni angen gwleidyddion sydd yn mynd i fod efo'r aeddfedrwydd a'r gallu i ddod yn cymunedau ynghyd. Un o'r pethau fi wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha yw bod lot o fy ffrindiau, lot o bobl o'n i'n yr ysgol gyda nhw wedi gadael Pontypridd, wedi symud i ddinasoedd i ffindio swyddi. A dwi'n meddwl bod hynny'n drist iawn, bod pobl ddim yn gallu cael tŷ, ddim yn gallu cael swydd ble maen nhw'n byw, a be byddwn ni'n licio gweld yw ein bod ni'n newid hynny yn cael buddsoddiant ym Mhontypridd ac yng Nghymru er mwyn creu y swyddi yma. Un o syniadau'r blaid yw buddsoddi llawer mewn yn ei gwyrdd, a trwy wneud hynny creu lot o swyddi yn yr economi newydd yma. Ond ar hyn o bryd, pwy sy'n gwthio am hynny? Pwy sy'n rhoi anghenion Cymru gyntaf? Yn anffodus, does dim digon yn aelodau etholedig yn gwneud hynny. Ac felly, fi'n meddwl bod hwn yn gyfle i pobl yng Nghymru pleidleisio dros aelodau etholedig bydd yn gwneud hynny. A gobeithio, wedyn, os ni'n cael y newid yna, bydd mwy o swyddi ym Mhontypridd, bydd cyflogau'n well, a bydd mwy o bobl ifanc yn gallu aros ym Mhontypridd.